Belai hambai kapang ni takul te bukuk song seng tabuk himlai tongo omo munggia kami layai actually smile raisa ham para layai tabuk seng toklai tongo je thanglai tongo seng ambasa phaising piaba seng lama himte khoroksa takuk gari ni kaisa mani kitari rohoka khiklai kalang thangka nai ba seng aro jaga nukha je sebjar ni bumung sujak tongo aro Pitor Debarma Joynagar ni te yang side tongo Jai Hind Jai Tiprasa hinui sujak o takuk tam khiklai kalang hinui seng nai mele bisingo jotono medicine ini lumani bohok samani tai ORS tei kwbangma podre pod oro tongo seng mankha takuk nung je jaga phon tongdi seng chini phaising tei nona hambai afaro Tiprasa ni bagai asuk je nung nini sakni kisisa tongmano phano swbayui je tongmano phano swbayui mo haike chini joto Tiprasa chini borom ganang chini Sir David Mura Singh ni je tuidul mungbai Agartala to Delhi Movement for Greater Tipraland tei illegal immigrants tei Bangladeshi pushback and tei Tiprasa Accord implementation na bagai o dabi dawani bagai seng jani khlai tongma jagao taku Pitor no belai hambai nangmani manui biti wati nung yapari kalang thamani bagai thank you.